bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, fireler berber iken, develer tellal iken, ben babamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken bir ülkede bir tilki varmış. Bu tilki bir gün demiş ki, ben bu dünyada bir nam alamadım. Bir nam alayım, demiş. Kalkmış, dünyada ne tür boya varsa sürmüş. Kırmızı, yeşil, mavi, turuncu. Kendine aynada bakmış ve çok beğenmiş. Günlerden bir gün dağa çıkmış, büyük bir kaya görmüş. Kayanın altındaki deliğin içine girmiş. Deliğin içine girince bakmış ki her yer kuş tüyüyle bezenmiş. Burası tam benim gibi yiğide mahsusmuş, demiş. Kafasını koyar koymaz uyumuş. Oysa ki orası bir aslanın yatağıymış. Aslan avlanmaya çıkmış. Aslan gezmiş tozmuş, yatağına gelmiş. Bir de ne görsün yatağında topak bir şey yatıyor. Aslan tilkiyi bir hamlede yutsa yutacak ama üzerindeki değişik renklerden korkmuş. Yatakta uyuyan tilki ses duyunca uyanmış, bakmış ki her yer karanlık aslan deliğin önünü kapatmış. Tilki ya bu, aslana demiş ki, ulan, ne gezersin sen bu Nergiz Efendi'nin yatağında, demiş. Aslan, Nergiz Efendi kusura bakma, ben misafir geldim, demiş. Tilki aslanı buyur etmiş. Oysa ki yatak aslanın yatağıymış. Dışarı çıkmışlar aslan ile tilki. Aslan bakmış ki tilki bir topak. Aslan, tilkiye, kardeşlik hele bir nara atalım, kimin narası daha kuvvetli, demiş. Tilki, aslana, tamam, hele sen bir nara at, demiş. Aslan bir nara atmış, tilkinin gözleri kıpkırmızı olmuş, kuyruğu taş kesilmiş korkudan. Aslan nara atınca dağlar titremiş, dereler birbirine kapanıp tekrar açılmış. Aslan, tilkiye, bir de sen nara at, demiş. Tilki, ben şu an nara atamam, eğer nara atarsam dağda canlı kalmaz, hepsi korkudan ölür, demiş. Aslan bu duruma çok sinirlenmiş, eskisinden daha kuvvetli bir nara atmış. Tilki, aslana, benim naramın ancak dörtte birine ulaştı, demiş. Aslan bir zaman sonra ileride bir at sürüsü görmüş. Tilkiye, bana bak şimdi, demiş. Atın yanına gitmesiyle atın ciğerini çıkarması bir olmuş. Ciğerini tilkiye getirmiş. Aslan gelmiş bakmış ki tilki yerinde yok. Tilki fırsatını bulunca kaçmış, daha oralarda durmamış. Aslan ormandaki ağaçları birbirine katmış, yine de tilkiyi bulamamış. Kendi kendine, ah, ah, ben senin tilki olduğunu bildim ama boyan beni yanılttı, demiş. Tilki memleketine gitmiş, tilkinin bir de karısı varmış. Karşıda iki tane at varmış. Aslanın yaptığı gibi eşinmiş. Atın yanına gitmiş. At tilkinin alnının ortasına vurunca tilki yere düşmüş. Tilkinin karısı yanına gitmiş. Tilkiye demiş ki, sen şimdi bunu niçin yaptın, demiş. Gözleri kan çanağına dönen tilki, ben bu tarzı aslanda görmüştüm. Ama bu tarz, tilkiler için demek ki doğru değilmiş, demiş. Bu masal da burada bitmiş.